Лотерейӑпа выляса илнӗ хаклӑ парнешӗн савӑнма ан васкӑр. Уйрӑмах кун пирки ӑнсӑртран телефонпа е СМСпа пӗлтерчӗҫ пулсан. Ҫакӑ ултавҫӑсем усӑ куракан мелсенчен пӗри. Республикӑн Шалти ӗҫсен министерствинче ҫын укҫине хапсӑнакансемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Йӗрке хуралҫисемпе пӗрлех унта ведомство ҫумӗнче обществӑлла канаш хастарӗсем, журналистсем хутшӑнчӗҫ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫак кадрсене эпир ака уйӑхӗнче кӑтартнӑччӗ. Ун чухне Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан пӗр хӗр кредит илме шутланӑ. Ҫак тӗллевпе интернет урлӑ заявка панӑ. Кӗҫех ун патне шӑнкӑравланӑ. Лини тепӗр вӗҫӗнчи ҫын хӑйне банкра ӗҫлекен тесе ӗнентернӗ. Укҫана карттӑ ҫине куҫариччен комисси тӳлемеллине пӗлтернӗ. Хӗр ултавҫӑна ӗненсе 4500 тенкӗ куҫарса панӑ. Хӑй суя банкир серепине лекнине кайран кӑна тавҫӑрса илнӗ. Краснодар тӑрӑхӗнче пурӑнакан арҫын вара интернетра ӗҫ шыракансене улталанӑ. Вӑл ҫынсене телефонпа шӑнкӑравласа ӗҫпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Пӗррехинче Шупашкарти строительпе ҫыхӑннӑ. Хӑйӗнпе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗ тесе паллаштарнӑ. Управлени ҫуртне юсама чӗннӗ, лайӑх укҫа тӳлесси ҫинчен каланӑ. Чӑн та, хӑйӗн кӗсье телефонӗ ҫине 5000 тенкӗ хума тата ҫул-йӗр инспекторӗсене хӑналама, апат-ҫимӗҫ туянма ыйтнӑ. Телее, тӗп хула ҫынни ултавҫӑпа калаҫнине тавҫӑрса илнӗ. Кун пирки ҫийӗнчех йӗрке хуралҫисене пӗлтернӗ. Ҫакӑ преступнике тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пулӑшнӑ та. Республикӑри полицисем Краснодар тӑрӑхне кайса ҫын укҫине хапсӑнакан 61 ҫулти арҫынна тытса килнӗ. Пирӗн республикӑра ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем самаях йышлӑланнине палӑртаҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ ҫакӑн йышши ҫиччӗр хӗрӗх ытла тӗслӗхе шута илнӗ. Ултав серепине ҫакланнӑ ҫынсем 27 миллион тенкӗлӗх шар курнӑ. Республикӑри уголовлӑ шырав управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Наумов ҫакнашкал преступленисене сайра уҫса панине пытармарӗ. Ултавҫӑсем суйса вӑрланӑ 27 миллион тенкӗрен хуҫисене пӗр миллионне кӑна тавӑрнӑ. Преступниксем киревсӗр ӗҫ валли усӑ курнӑ телефонсене тӳрех пӑрахаҫҫӗ е сим-карттӑна пӗр регионта регистрациленӗ, преступник вара тепӗр регионтан шӑнкӑравлать. Ҫавӑнпа та ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма питӗ йывӑр. Анлӑ сарӑлнӑ преступленисенчен тепри вӑл телефонпа шӑнкӑравласа ҫыннӑн банк счетӗнчен такам тӑрук укҫа куҫарма хӑтланни ҫинчен пӗлтерни. Ҫак вӑлтана ытларах вӑтам ҫулти ҫынсем лекеҫҫӗ. Кун пек тӗслӗх Шупашкарта та пулнӑ. 67 ҫулти арҫын счет ҫинчи пурлӑх ҫухаласран хӑраса телефонпа ӑна мӗн каланине йӑлтах пурнӑҫланӑ. Ҫапла майпа 170 пин тенкине ҫухатнӑ. Банк карттипе ҫыхӑннӑ ултавлӑ ӗҫ-пуҫ пирки информаци уҫлӑхӗнче пӗрре мар калаҫҫӗ пулин те кӑҫал та ҫынсем суя банкирсен серепине пӗрре мар ҫакланнӑ. Ҫавӑнпа та специалистсем банк карттин номерне никама та каламалла марри пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Преступниксен тавҫӑрулӑхӗн чикки ҫук. Вӗсем интернет урлӑ суту-илӳ тӑвакансене, тӗрлӗ пулӑшу ӗҫӗ шыракансене тапӑнаҫҫӗ. Ултавҫӑсен серепине лекесрен чи малтанах тимлӗх тата ҫывӑх ҫынпа ҫийӗнчех канашлани ҫӑлса хӑварӗ. Асра тытӑр, пач пӗлмен ҫын темӗнле яка калаҫсан та шанмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.